Hairang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakli Praman Panthai Uchi kalaktuna yummai thai. Pauraw asigi nunggi wahanthokti pamdaba nungaitaba thaudok amagidamak khantharuba tawdana pumnamak manghan takhanba haibani. Uchi yamna leiba yum amada uchi leiba pamdabadagi khantharuba tawdana uchi adudabu hatnaba hotnabada yummai thadoktuna manghanbagi thawong adubuni. Pokminabamak oirabasu pabung amadi ikhura anigi lamchatta chauna khetnaba lei. Khuragi sanai yunaibagi lamchat asi pabungnadi khwaidagi pamdaba hainadaba sajatni. Mahakna mamanaba mayam pusilaktuna aikhoina lairik pabada sizinariba table asida yu haiduna sanai yunaibagi thabak chatharibasi pabungna kayarak hanna tawdanaba haikrabani. Ikhuragi lamchatta ahongba leitabadagi asawbana thumhalaba pabungna table adu singjangna yankhaiduna manghanki. Ikhuragi lichatta phanamak pendaba leirabasu aikhoina lairik pabada sizinariba table bu yankhaiduna manghanba haibasi uchi kalaktuna yummai thai haibaduni.